Saya juga bermula daripada budak pasar, tuan-tuan. Saya just nak share juga kenapa saya pilih nama Angst sebenarnya. Dan ramai yang tanya siapakah Angst sebenarnya. Angst tu adalah nama arwah bapa saya. Dulu moyang saya belah ayah adalah Chinese. Jadi saya pakai nama gelaran arwah bapa saya sebagai jasa penghargaan penilaian untuk arwah bapa saya. Yang I think saya dibesarkan bukan dari keluarga bisnes. Mak saya seorang suri rumah dan arwah bapa saya seorang penyambil kelapa. Dan alhamdulillah tuan-tuan, saya dibesarkan dengan keluarga yang agak sederhana, alhamdulillah. Dan tuan-tuan, saya juga macam anda semua, saya bermula daripada tanpa ada apa-apa. Dan saya juga bermula daripada budak pasar, tuan-tuan. Saya bekerja di pasar pagi seawal pukul 4 pagi sehingga pukul 2. Dan time tu saya hanya bekerja pasar saja. Dan time tu mentaliti kita orang muda yang mana dinampakkan bila kita bekerja pasar ni orang muda tanpa ada masa depan. Dan macam tu juga saya, tuan-tuan. Saya kopek bawang start pukul 4 pagi. Jadi semua antara perjalanan saya. Tapi saya syukur alhamdulillah apa yang saya impikan syukur alhamdulillah tercapai juga. Dan semua ni berkat mungkin kejayaan sebab doa mak ayah saya, sebab doa guru-guru saya mendoakan saya. Pertama yang saya buat adalah saya start belajar, saya start kenal Rishwa. Dan Rishwa juga merupakan universiti saya. I think saya pernah sambung belajar sampai SEM 2 tapi tak habis sambung belajar. Sebab apa? Saya ada masalah kewangan dengan keluarga. Jadi Rishwa adalah merupakan universiti masa depan saya dalam dunia dan dalam saya punya akhirat juga. Dan Datuk Wira adalah pembimbing saya, ibarat ibu dan ayah saya yang mana membimbing saya tanpa ada apa-apa hingga saya ada sekarang, syukur alhamdulillah. Dan alhamdulillah sebab saya belajar dengan Rishwa, proses perjalanan tu syukur alhamdulillah, I think umur saya 20 tahun saya capai 1 juta pertama saya. Tapi alhamdulillah saya tak mencari kesempurnaan. Sebab apa? Saya faham that word yang Datuk Wira pesan pada saya. Pepatah dalam begini, orang yang paling bodoh adalah orang yang menunggu kesempurnaan, sedangkan kesempurnaan tak pernah wujud. Jadi begitulah yang saya mulakan dengan apa yang ada di tangan. Dan saya mulakan dengan perniagaan Angst Popcorn. Dan time tu saya rasa juga perniagaan ni tanpa ada masa depan. Tapi tanpa ada masa depan, saya tak yakin dengan bisnes saya boleh pergi jauh. Tapi bila saya belajar yang menampakkan saya semua bisnes boleh berjaya dan semua manusia yang dilahirkan dalam dunia ini sebenarnya you all berhak berjaya. Jadi kejarlah kejayaan kita semua berhak berjaya. Dan alhamdulillah tuan-tuan, sebab perjalanan Angst Popcorn dibimbing secara dekat dalam circle Titanium Circle sama Datuk Wira juga, syukur alhamdulillah sekarang Angst Popcorn dah membantu hampir 2,500 orang usahawan di bawah bimbingan Angst Popcorn. Syukur alhamdulillah saya juga dah ada 4 shop lot kedai dan 1 buah kilang yang berkeluasan 22,000 square feet. Dan alhamdulillah juga saya telah membantu membuka peluang pekerjaan kepada rakan-rakan saya, kepada penduduk kampung saya di Batu Pahat. I think saya dah ada lebih kurang 40 orang staff, syukur alhamdulillah. Dan syukur juga tuan-tuan, saya juga tak percaya sebenarnya yang mana saya telah melahirkan 3 orang jutawan dalam bisnes Angst Popcorn. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, sebab berkat ni mampu memberi manfaat dan membantu orang capai impian diorang. Yang bagi saya, mak saya adalah kunci berkah untuk saya, kehidupan saya. Along the way, of course semua ada rejection, ada struggle. Tapi alhamdulillah, saya nampak perkara yang betul yang boleh accelerate saya punya bisnes. Yang capai apa yang saya capai sekarang adalah bila saya start fokus pada dunia online, tuan-tuan. Dan jadi saya jadikan dunia online sebagai nyawa bisnes. Walaupun kadang-kadang kita rasa susah pada awalan, sebab benda kita tak biasa. Bila benda kita tak biasa memang agak sukar. Tapi tuan-tuan, dunia online, digital sangat penting untuk kita start dalam bisnes kita. Walaupun pada mula-mula ni saya belum kata, tak faham. Tapi sebab Rishwa yang membimbing saya tentang ilmu kemahiran dalam dunia online. Dan perkara yang kedua, perkara yang betul adalah saya tak rendahkan ego saya bersihkan diri saya balik dengan saya start belajar dan bermentor.